Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rzuqna fahman qawiyyan. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-qail. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang berfirman, Nabi itu lebih utama dibanding orang-orang beriman dari diri-diri mereka, dan istri-istrinya Nabi itu merupakan ibu-ibu mereka orang beriman. Dan sholawat dan salam semoga senantiasa ditambah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada penghulu kita dan pemimpin kita, yaitu Nabi Muhammad al-Qail, yang mana beliau bersabda, wa khairun nisa'iha Khadijah, sebaik-baik perempuannya adalah Khadijah. Wal qaili aidan, dan beliau bersabda pula, laqad rizqtu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha, aku dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala akan cinta kepada Khadijah. Fa ana uhibbu man yuhibbuha, maka aku mencintai orang yang mencintai Sayyidah Khadijah. Wa ala alihi wa sahabatihil mahdiyyin, dan semoga salawat dan salam juga tercurah atas keluarga Nabi, wa sahabatihil mahdiyyin, dan para sahabatnya yang diberi petunjuk. Wa azwajihil lati tasharrafna bi isyrati sayyidil mursalin, dan semoga juga salawat dan salam tercurah kepada istri-istri beliau yang memperoleh kemuliaan dengan bergaul pemimpin segala Rasulullah, pemimpin segala Rasul, terlebih khusus Khadijatul Kubra, kepada Sayyidah Khadijah allati nalat wa fazat bi khidmatil anbiya, yang mana Sayyidah Khadijah itu memperoleh keberuntungan dengan berkhidmah, dengan berhadam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa syahidat yauma bi'atsati Rasul Rabbil Alamin, dan Sayyidah Khadijah menyaksikan ketika Nabi diangkat menjadi Rasul Tuhan semua, Rasul utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian daripada itu bermula ini adalah sebahagian manaqib Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridhai bagi orang yang membaca dan mendengarkannya. Amin. Sayyidah Khadijah, beliau adalah salah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahir baginda Rasulullah. Keturunan beliau daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah Subhanahu wa ta'ala menghendaki kepada beliau untuk mendapatkan kemuliaan di dunia dan di akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlak, terpuji dan jujur, dikenal namanya Muhammad Al-Amin. Maka menawarkanlah Sayyidah Khadijah kepada Baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh Baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Baginda Al-Amin ke negeri Syam, membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya Maisarah supaya membantu Baginda Al-Amin dalam berdagang ke negeri Syam tersebut. Ketika sampai di Syam, semua dagangan itu habis laku dengan untung yang banyak. Setelah itu kembalilah Baginda Al-Amin ke Makkah. Manakala sampai ke Makkah, disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak Baginda Al-Amin serta keberhasilan dalam berdagang, maka tertanamlah di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan Baginda Al-Amin. Ditambah lagi cerita dari Maisarah akan keajaiban yang terjadi pada Baginda Al-Amin dalam perjalanan berdagang ke negeri Syam itu. Di antaranya adalah awan yang menaungi selama dalam perjalanan, unta yang tunduk dan patuh, perjalanan yang cepat sampai dan mudah. Mendengar cerita yang demikian itu,
maka bertambah kuatlah cinta Khadijah kepada baginda Al-Amin. Kemudian daripada itu menyuruhlah Sayyidah Khadijah akan Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Nafisah untuk menanyakan hal keadaan baginda. Kemudian berkatalah Nafisah, "Wahai baginda Al-Amin, apakah yang menegak engkau daripada berkawin?" Dijawab oleh baginda, "Aku tidak punya apa-apa." Berkata Nafisah, "Bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlak, keturunannya mulia, elok rupanya dan kaya raya menginginkan diri engkau?" Dijawab baginda, "Siapakah?" Berkata Nafisah, "Khadijah." Dijawab oleh baginda, "Sesungguhnya aku lihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlaknya terpuji, bijaksana dan terpelihara dari pekerjaan kaum jahiliyah." Kemudian musyawarahlah beliau dengan paman-paman beliau dan mereka pun semuanya setuju. Maka mendapatkanlah keberuntungan dunia dan akhirat. Sayyidah Khadijah berkawin dengan Muhammad Al-Amin khairul bariyah. Baginda kawin berumur 25 tahun, sedangkan Khadijah berumur 40 tahun. Maka mengadakanlah walimah dengan menyembelih 2 ekor unta. Dan adalah Sayyidah Khadijah salah seorang istri yang paling banyak membantu baginda ketika baginda pergi berkhulwat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidah Khadijah menyiapkan makanan dan keperluan baginda. Maka dengan sabar dan ridha beliau menunggu baginda pulang dan menyambut baginda dengan gembira, menghibur dan menyenangkan hati baginda daripada kepayahan apabila datang dari Gua Hira. Sampai kepada masanya baginda bertemu dengan malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama. Maka pulanglah baginda dengan perasaan yang berbeda. Lalu beliau minta selimuti kepada Khadijah sambil berkata, "Wahai Khadijah, selimuti aku. Wahai Khadijah, selimuti aku. Sungguh telah terjadi sesuatu yang luar biasa pada diriku." Menjawablah Khadijah dengan kasih sayang, lembut dan bijaksana, "Demi Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selamanya. Allah telah menjadikan engkau mulia dan seorang pemimpin. Engkau telah menyambung silaturahim. Engkau telah memuliakan dan memberi makan tamu-tamu. Engkau telah menolong orang yang kesusahan. Engkau telah memberi hadiah pada orang yang miskin. Engkau menolong dan membela orang yang benar. Tetaplah wahai anak pamanku, engkau telah mendapatkan kegembiraan. Demi Allah, aku yakin bahwa Allah tidak akan memperbuat sesuatu kepada engkau melainkan kebaikan semua. Dan aku bersaksi bahwa engkau adalah Nabi akhir zaman dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Sesungguhnya telah memberi kabar akan aku oleh Rahib Buhaira dengan kabar yang nyata dan menyuruh ia untuk mengawini engkau 20 tahun yang lalu. Alangkah sempurna akal dan ilmu Sayyidah Khadijah. Perkataan beliau telah menghibur dan menyenangkan hati baginda. Perkataan beliau telah meyakinkan dan membenarkan apa yang terjadi pada baginda, walaupun beliau sudah yakin lebih dahulu. Perkataan itu selalu diingat dan disebut oleh baginda di hadapan para sahabat. Karena itu beliau mendapatkan keistimewaan yang banyak tidak terhingga. Allahumma ansyurna fahati ridwani alaiha wa amindana bil asr allati awda'ataha ladaiha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sayyidatuna Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala zawjiha al-amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bermula ini sebagian daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha yaitu awal-awal orang yang masuk Islam. Maka dengan sebab iman Sayyidah Khadijah Allah ringankan segala beban yang ada pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha itu mendapatkan kemuliaan sebagai istri Rasulullah dan mendapatkan keberuntungan dengan berkhidmah kepada Rasulullah dan menyaksikan ketika dibangkit Rasulullah serta menolong membela dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha, keturunan beliau terpelihara daripada keturunan kaum jahiliyah, sehingga beliau diberi gelar Sayyidatut Thahirah
dan masyhur dipanggil dengan Al-Kubra. Dan nasab beliau bertemu dengan nasab Rasulullah SAW pada datunya Qusay, yaitu Sayyidah Khadijah binti Khailid, Khailid anak Asad, Asad anak Abdul Uzza, Abdul Uzza anak Qusay. Sayyidina Muhammad anak Abdullah, Abdullah anak Abdul Muthalib, Abdul Muthalib anak Hashim, Hashim anak Abdul Manaf, Abdul Manaf anak daripada Qusay. Urun barang siapa yang menulis ngaran Nabi ini sampai ke Qusay, lawan ngaran Sayyidah Khadijah ini sampai ke Qusay, lalu diandaknya di atas pintu rumahnya, maka akan diluaskan rezekinya. Kalau ditulis. Kemudian kalau hendak jodoh ibaratnya ditulis juga, hamba itu hanya diandak di atas pintu kamarnya, maka akan dipermudah jodohnya sampai jadi jomblo. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha termasuk daripada ahli darak, yaitu bila tawasuli dengan menyebut ya ummana Khadijah al-Kubra 3 kali, maka hadirlah beliau. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha itu mempunyai ilmu dan akal yang sempurna, akhlak yang baik dan terpuji, bijaksana dalam segala urusan, mempunyai firasat yang kuat, semangat besar, pandangan dan pendapat yang tepat, mempunyai keelokan yang sempurna. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha yaitu orang yang sangat kaya raya dan pemurah, banyak harta dan pembantu perniagaan yang berhasil, sehingga semua harta beliau diserahkan kepada Rasulullah SAW untuk dakwah agama Islam. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah lagi, beliau selalu menghibur dan menyenangkan hati baginda apabila ada orang kafir yang mengganggu atau berbuat jahat terhadap Rasulullah SAW. Dan adalah keistimewaan Sayyidah Khadijah lagi senantiasa bersama Rasulullah selama lebih kurang 24 tahun bersama baginda menjalin rumah tangga. Tidak pernah beliau menyakiti hati baginda Rasulullah SAW. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha itu diberi pangkat Abdulu wa Sayyidatu Nisa'il Alamin, yaitu istri yang paling utama dari istri-istri baginda, dan semua anak-anak baginda itu dilahirkan daripada Sayyidah Khadijah melainkan Ibrahim, maka daripada Mariatul Qibtiyah. Inilah anak-anak baginda yang dilahirkan daripada Sayyidah Khadijah, itu Qasim, Abdullah, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulthum, Fatimah Zahra. Semua anak-anak baginda itu masuk Islam dan berhijrah bersama-sama baginda ke Madinah. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha itu berkhidmah, menyiapkan makan dan minum untuk baginda berkhalwat di Gua Hira. Dengan setia beliau menunggu baginda pulang, dan terkadang beliau naik ke Gua Hira mengantari makanan untuk baginda Rasulullah SAW. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha itu mendapat ucapan dan kirim salam dari Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan oleh malaikat Jibril. Dan malaikat Jibril pun mengirim salam juga. Dan beliau mendapatkan kabar dari Rasulullah bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menyediakan untuk beliau mahligai yang terbuat dari lu'lu', yaitu mutiara. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha itu senantiasa bersama Rasulullah baik dalam keadaan senang ataupun susah, tidak pernah meninggalkan baginda. Dan ketika baginda dihasar, diasingkan orang kafir, beliau selalu menemani dan menghibur baginda sekalipun umur baginda sekalipun umur beliau lebih dari 60 tahun, karena cinta dan sayang pada Nabi. Kurang lebih 3 tahun dihisar, baginda bersama Sayyidah Khadijah dengan sabar dan ridha merasakan lapar dan haus manakala makanan dan minuman tidak ada. Maka
Seyogianya kita umat Islam menundukkan kepala mengingat kebesaran dan kemuliaan Sayyidah Khadijah yang membantu dan membela serta menghibur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mendakwahkan agama Islam di Makkah. Syahdan adalah Sayyidah Khadijah dan adalah rumah Sayyidah Khadijah seabdal-abdal tempat setelah Masjidil Haram. Seperti kata sebahagian ulama, karena di rumah itu turun malaikat Jibril membawa wahyu dan tempat Rasulullah beribadah dan tempat dilahirkan anak-anak baginda Rasulullah SAW. Kemudian Sayyidah Khadijah diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum Nabi hijrah ke Madinah, dan beliau dimakamkan di Mu'alla yang dikenal dengan Kampung Hajun. Maka dengan kasih sayang turun baginda meletakkan jasad Sayyidah Khadijah dan meratakan tanahnya dengan perlahan-lahan sebagai tanda kelebihan beliau dari istri-istri yang lain. Dan beliau wafat berumur 65 tahun radhiyallahu anha, dan disebutlah tahun itu adalah tahun hazan, tahun kesedihan, karena di tahun itu paman beliau Abu Thalib wafat, Ibni Sidin wafat, yang jelaslah ada mengatakan selang berapa bulan, ada yang mengatakan beberapa hari. Allahumma anshur nafahati ridwani 'alaiha wa amidana bil asr allati awda'taha ladaiha, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sayyidatuna Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala zawjihil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Membacakan kitab setengahlah sedikit tentang Isra Mi'raj. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi bid darain amin. Bainama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal baiti muttaji'an bainar rajulaini id atahu Jibril wa Mikail wa ma'ahuma malakun akhar. Jadi tadilah dinamakan tahun Hazan karena paman Sidin meninggal, lawan bini Sidin meninggal di tahun itu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala di bulan Rajab menghibur Rasulullah SAW dengan Isra dan Mi'raj. Ketika Nabi SAW di Hijr Ismail di sisi Baitullah, di sisi Ka'bah, muttaji'an, berbaring di antara dua orang laki-laki, yaitu paman Sidin, Hamzah, dan sepupu Sidin Ja'far. Sekalinya datang malaikat Jibril dan Mikail dan malaikat yang lain. Itu dikatakan, ada mengatakan malaikat Israfil. Fahtamaluhu, lalu malaikat Jibril dan kawan-kawan Sidin membawa Nabi hatta ja'u bihi zamzama, sehingga mereka sampai ke tepi sumur Zamzam. Pastalaqauhu ala zuhrihi, lalu mereka malaikat menelentangkan Nabi di atas punggungnya. Fatawallahu minhum Jibrilu, lalu yang memimpin dari mereka malaikat itu adalah malaikat Jibril. Wa fi riwayatin furija saqu baiti. Fanazala Jibril fasyaqqa min su'rati nahrihi ila asfali batnihi. Kemudian malaikat Jibril membedah dada Nabi lah, min su'rati nahrihi ila asfali batnihi, mulai dari pinggulu Nabi sampai ke bawah perut Sidin. Summa qala, kemudian malaikat Jibril berbandir li Mikail, kepada malaikat Mikail, itini bitostin min ma'i zamzam, ujar
malaikat Jibril kepada malaikat Mikail, bawakan ke sini wadah yang berisi air zam-zam. Kaima utahhira qalbahu wa ashraha sadrahu, agar aku menambah kesucian hati Nabi dan menambah kelapangan hati Nabi. Ya sudah. Fastakhraja qalbahu, kemudian malaikat Jibril mengeluarkan hatinya Nabi. Jadi hatinya Nabi itu berzikirlah, menyebut nama Allah. Dan Nabi itu apa ngarannya? Sadarlah kada dibius jadilah. Jadi operasi ngarannya operasi mukjizat, jadi berdarah kada, berjahit kada. Fagasalahu, lalu membasuhlah oleh malaikat Jibril akan hati Nabi salasa marratin, sebanyak 3 kali. Tapi bukan hati Nabi dari itu bersih, rigat lah, bersih hati Nabi itu. Lalu ini ditambah kebersihannya sebanyak 3 kali. Isyaratun lit tauhid wa li anna syari'atahu tubna 'ala taslis fit taharah. Nah, kenapa jadi 3 kali? Itu mengisyaratkan bahwasanya syariat Nabi itu dibina atas 3 kali di dalam bersuci, seperti wudu 3 kali, basuh muha 3 kali, basuh tangan 3 kali, menyapu kepala 3 kali, menyapu telinga 3 kali, jadi 3 kali. Wa naza'a ma kana bihi minal min adza, lalu mencabutlah oleh malaikat Jibril sesuatu lah. Waqtalafa ilaihi Mikail bisalasi tisatin min ma'i zamzam, kemudian bolak-balik malaikat Mikail kepada malaikat Jibril membawa wadah yang berisi air zam-zam sebanyak 3 wadah. Summa utiya bitostin min zahabin mumtala'in hikmatan wa imanan, kemudian didatangkan pulang malaikat Jibril dengan satu wadah yang terbuat dari emas, yang mana berisi hikmah dan iman. Fa'apragahu, lalu malaikat Jibril menumpahkannya bisadrihi, ke dalam dada Nabi. Wa mala'u hilman wa ilman wa yakinan, dan memenuhilah oleh malaikat Jibril akan hati Nabi akan kesempurnaan sifat hilim dan kesempurnaan ilmu dan kesempurnaan yakin, wa islaman, dan kesempurnaan Islam. Summa atbaqahu, kemudian hanya ditutup oleh malaikat Jibril. Summa khatama baina katifaihi, kemudian hanya distempel di antara 2 belikatnya, bi khatamin nubuwah, dengan khataman nubuwahnya. Jadi apa tulisannya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah wahdahu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Semua utiya bil buraq, kemudian karena hanya didatangkan buraq. Hanya sedang berangkat ke mana? Ke Palestina, ke Masjidil Aqsa, untuk mengambil berkah aja sedikit lah. Mudah-mudahan dengan berkat yang kita baca, Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, mengampuni dosa kita, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, dan mematikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Ila hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala sahbihi ajma'in. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam rabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Taqabbalallahu minkum.